Сәлеметсіздер ме, құрметті оқытушылар және әділ қазылар алқасы. Мен Павлодар қаласындағы ақпараттық технологиялар колледжінің электротехникалық пәндерінің оқытушысы Қанағатова Мақпал Сержанқызы. Бүгінгі таңда әр оқушы үлкен өмірге қадам басарда өзінің мамандықты таңдауда көп ойланады. Сол сияқты мен де сол мамандық таңдауда көп ойландым. Бүгінгі таңда электрик мамандығын таңдадым. Мамандығым бойынша ақпараттық технологиялар колледжінде қызмет атқарамын. Оқу орындарының бірі Павлодар қаласындағы ақпараттық технологиялар колледжі. Электр және электрлі механикалық жабдықтарды техникалық пайдалану, қызмет көрсету және жөндеу атты мамандығы оқытылады. Аталмыш оқу орны еңбек нарығының қажеттіліктеріне, елдің индустриялық инновациялық даму міндеттеріне сәйкес келетін жоғарғы білікті, бәсекеге қабілетті мамандар даярлау саласында облыс бойынша алдыңғы орынға ие. Ақпараттық технологиялар колледжінің жоғарғы білім деңгейі білім беру бағдарламасын теориялық бөлігіне ғана емес, сонымен қатар практикалық дағдыларды да ұштастырады. Аталмыш колледжде оқу студенттерге болашақ кәсіби мансап немесе жоғарғы білім алу үшін қажетті білім көлемін өсіруге мүмкіндік береді. Thank you.